weddau Thomas ar y llaw gan feddwl yn dwysil hun be mae'r holl oedolion yma'n neud a beth yw'r dillad salw ar fy nghorff a beth i ystyr rheolau gem a beth yw'r gwahaniaeth rhwng gwg a gwyn esboniwch i mi please please yma bywyd mor gyfforddus gyda dim ar y llaw mae o'n edrych arna i bob tro dwi'n pipi Thomas mae'n deud beth ti wedi neud ar garfod newydd sbon Thomas mae'n deud beth ti wedi neud wyt ti wedi byd i dim wahaniaeth i faterion y byd Crio, bwyta a dadansoddi Symudiadau cryd Dwi'n canu am gwcw yn y coed ac am helynt ddiwddau gyd Bob tro dwi'n pipi Dwi'n gweld ei gwyneb hyd Mae bywyd mor gyfforddus gyda'r dynes ma ar y llawr Mae hi'n edrych arna i bob tro dwi'n pipi Thomas mae'n deud beth ti wedi neud ar garfod newydd sbon Thomas mae'n deud beth ti wedi neud wyt ti wedi byd i gyd ar y teledu mae 'na ryfel a gwaed felly be 'di'r pwynt i mi sefyll ar fy nhraed ar y teledu mae 'na ryfel a gwaed felly be 'di'r pwynt i mi sefyll ar fy nhraed